Selamat lemai ngau salam tabik basa. Begulai baru ngaku Mara Suji kena ke berita jam 4, 7 hari bulan 11 kita lanjut ke isi berita. Bantuan Prihatin Rakyat BPR disadang merik pemaik ngagai 8.1 juta ikut rakyat engau agi belanja penyampau 6.5 bilion ringgit. Menteri Perkara Wang Tengku Datuk Seri Zafrul Tengku Abdul Aziz lebuh berjurai ke agi belanja 2021 Mai hari 5 madah penyampaunya udah ditambah hari sebedau tu ianya 5 bilion ringgit bak baru bantu sara hidup. Pertama, isi rumah berpendapatan bulanan kurang RM2,500 dan mempunyai seorang anak akan menerima bantuan sebanyak RM1,200. Manakala isi rumah yang mempunyai dua orang anak atau lebih akan menerima bantuan sebanyak RM1,800. Kedua, bagi isi rumah berpendapatan bulanan antara RM2,501 hingga RM4,000 dan mempunyai sehingga seorang anak, bantuan BPR sebanyak RM800 akan disalurkan. Manakala isi rumah yang mempunyai dua orang anak atau lebih akan menerima bantuan sebanyak RM1,200. Entudi kenya raban ruang bilik penatai setiap bulan antara 4,100 nyentuk 5,000 ringgit dekat nerima 500 ringgit bagi kebisik siku anak engau bantu 750 ringgit ngagai ruang bilik kebisik dua ikut anak tau ke lebih harinya. Bagi orang bujang berpenatai 2,500 ringgit ke bawah dekat nerima bantu 350 ringgit engau takat umur bujang kepatut nerima ianya 21 tahun. Duduk agia belanjanya Kepala Menteri Sarawak Datuk Patinggi Abang Johari Tun Openg madah ke agia belanja 2021 ke dipejurai ke Menteri Perkara Wang Tengku Datuk Seri Zafrul Tengku Abdul Aziz kemari dia agi adil ngagai rakyat. Kuya agia belanja tu oleh mantu rakyat ke benong napi penusah ketegal COVID-19. Pihak megak kelimpah hari meri insentif ngagai sidak ke kena pangkak seraya ngungkuk ke belanja 41 juta ringgit bagi program Hak Adat Bumi Putra bak Sabah ngau Sarawak. Ucap terima kasih kerana ada peruntukan diberi kepada negeri Sarawak iaitu peruntukan infrastruktur yang berjumlah 4.5 bilion dan juga telah memberi balik peruntukan untuk NCR, penyukatan NCR. Kepala Menteri Megak Puasati ngau ungkup ti udah dipejuraikannya. Ya, puas hati lah. Setidak-tidaknya ia dapat membantu kita dalam kita menghadapi cabaran yang agak sukar disebabkan oleh penularan COVID-19. Selain pada itu, kerajaan juga seperti mana saya katakan tadi telah membantu kita dalam pembangunan yang sedang berjalan termasuk infrastruktur 4.5 bilion. Iman Su kejakunya gagai raban pengarang berita sebudah nguluk pengerami anugerah kewartawanan Kenyalang Maya Hari Lima. Kita bertemu baru. Pengerembai kesama, Perintah Sarawak seruran genang budi engkau tanggung pengawak media kena dikabang kunci dalam pemansang negeri. Kepala Menteri Datuk Patinggi Abang Johari Tun Openg Madah. Perintah Negeri Megak ngenang mudi. Raban media atau ke pengarang berita kena diraban gawak di luan sepemanjai pandemik COVID-19. Journalists must also give a fair view on what we have done. And that should be the way we interact between the journalists as well as the government. But for Sarawak, we have been doing quite well. We treat journalists as our partner in terms of transforming our country, our society, as well as the direction of our development. It has to go together. For that, Sarawak has benefited from that collaboration with amongst us. Ia mansur kejakuknya lebuh berjakuk buat pengerami anugerah kewartawanan Kenyalang 2020 di Kuching Maya Hari Lima. Anugerah Kewartawanan Kenyalang Serak tu iya nya edisyen ke-32 lalu tuju iya diatur dikena meri pengaga ati sereta ngenang budi industri kewartawanan di Sarawak. Bisi 540 penyereta diterima taun tu ke alai pemadu mayuh kenyau anugerah tu diatur ti dibanding 320 ba taun sebedau tu. Pengarang berita ulih dikumbai kitai jematan ngenataika berita ke amat ngagai rayat. Kelebih agi berita sentang polisi perintah ke mesti ditemu genap ikut rayat di selampur Sarawak. Beserimbai enggau pengerami Anugerah Kewartawanan Kenyalang 2020, sekeda ari bala pemenang anugerah taun tu mantaika pengaga ati sida enggau penyulut ke udah dijapai. Tu mandangka asil karang berita sida ba mayuh sukut diaku sereta dikenang perintah negeri. Okay, aku meri pengaga ati ke chukup besai lebih agi ngagai Suara Sarawak laban udah meri peluang endur kami sebuat gawa ditu lalu KGA 2020 tu aku chukup gaga ati meda pemujur semua kami ti ngambi bagi nyereta pekit tu semua bulih magang enggau penyampau 17 iti dimenang iya nya empat emas, tujuh perak enggau enam engkeraju. Nyadi tu pemujur ke chukup besai ba taja pan kami baru setaun lebih da gawa ditu lalu aku meransang rebak baru nang kakang nang lembau meri terus nyukung berita Iban macha Surat Sarawak ke bisi diayan kami ninting hari lalu aku ngarapka Surat Sarawak tu terus mujur meh diterima macham mayuh. Meri terima kasih besai ngagai semua ke ngelama tu meri sukung ngagai kami Suara Sarawak, kelebih agi ngagai Seksyen Ruai Berita Iban. Taja Suara Sarawak Seksyen Ruai tu baru ditumbuh setahun lebih, tang kami mujur nudukka diri sama enggau orang bukai. Kami nengah ruai tu ngarapka ulih nyaup bansa, kelebih agi bansa diri empu, kelebih agi ba menua pesisir, baka ba pengawa dagang, ba pengawa pengelandik jari, pengawa eko dagang temuai, ngambika bansa Iban ke nyulut ke ngereja ngemeranka pengawa ba rumah panjai tu ulih dikelala lalu dagang sida iya mega ulih dikerembai ari berita ke dikarang kami nengah Suara Sarawak. Nya aja. Terima kasih. Terima kasih nuju Suara Sarawak laban udah meri peluang ngagai kami sebuat bulih anugerah demalam. Jadi chukup gaga ati laban bulih anugerah tu ukai siti tang mayuh amat kami. Sigi berasai temegah ati bulih anugerah baka tu. Taja Suara Sarawak tu baru lalu aku mega baru gawa. Nyadi aku meransang rebak biak sama ngangkatka leka jaku Iban ngambika sama tikas enggau jaku bansa bukai. Enti ukai kitai sapa agi. Nya alai uhh kelebih agi ngena sepil jaku Iban lebuh bejaku ngambika semua utai tu sama magang sebela magang. Terima kasih ke sukung kita ngagai Suara Sarawak kelebih agi Ruai. Terima kasih. Okay, selamat lemai semua. Nengah anugerah tu aku deka ransing agi nulis berita lalu ngerembai ke jaku Iban ngagai nembiak rebak baru. Laban nengah berita mega jaku Iban ulih dikerembai ke ngagai menua luar tauka ngagai renggat entarabansa. Kelimpah ari nya lalau aku ngagai bala bakih bukai ke apin tauka ngambika nyulut agi sereta ransing bebendar ngulihka berita. Aku nadai jaku bukai laban tu mega keterubah aku nyereta pekit tu lalu aku ngarapka bala bakih bukai ransing agi anang semina ngulihka berita ari siti endur aja laban agi mayuh pengidup rayat ba luar ke enda ditemu kitai. Ari chara nya kitai ulih mai mai pengidup sida iya ngambika dipantaika ngagai menua luar. Nya aja ari aku. Terima kasih. Okay, puji Tuhan laban aku udah bulih anugerah emas ungkup pekara lumba dalam jaku Iban. Aku meri terima kasih besai ngagai kami sebilik kelebih agi laki aku ti mayuh nyukung karier aku nyadi siku pemberita. Aku mega meri terima kasih besai ngagai Prof Jeniri. ti udah meri peluang gawa ba Suara Sarawak sereta bala bakih bukai ti udah meri kelebih agi ketuai pemberita Fanny ti udah ngaul aku mai aku ngagai dunya media. Tim Ruai terima kasih mayuh laban udah mayuh nyeruri sereta ngemanahka berita aku ngelama tu. Okay, setelah menerima anugerah menang untuk kategori Business and Economic, saya mendapat gold winner untuk kategori berkenaan. Jadi saya rasa setelah menerima anugerah tersebut, saya rasa lebih bersemangat untuk bekerja dan selepas ini mungkin saya akan lebih mungkin akan menghantar lagi lebih banyak penyertaan untuk Kenyalang Award yang akan datang. Jadi pesan saya untuk media-media yang baru masuk ke dalam industri ini, jangan cepat putus asa kerana kita tidak tahu bila kita dapat apa orang kata macam macam mana nak cakap, kita tak tahu bila kita akan dapat sesuatu yang kita tak mungkin akan terfikir. Beritanya tadi ngujung ke berita Iban jam 4 terus ke pengerinduk kita. Mendak berita hari kami ba TVS. Aku Mara Suji, madah ke diri mupuk dulu. Terima kasih.